Shalom. Dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi teˇ nyi hk'a biˇ gaˬ la piˇ-oˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ March ha pa 17 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, g'aˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 13 maˬ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 13 ka naˉ 3, 1 Kawˇrenˍhtuˆ 13 ka naˉ 3. Ngaˬ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ shu htaꞈ pehˬ piˇ tanˇ piˇ leh, ngaˬ awˬ to htaꞈ kaꞈ aˬ miˍ tuˉ tanˇ piˇ ve htawˇ, haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ k'o, ngaˬ teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ g'a. Haꞈ ve awˬ hk'aw lo yoˬ. Hko lonˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo suhˉ veˆ maˍ veˆ teˇ hpaˍ, iˉ shiˍ cehˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve awˬ hk'aw lo, rose tehꞈ k'oˆ ve, maˇ hkawˇ k'o neˇ siˍ k'oˆ ve le, teˇ hpaˍ k'o mawꞈ neˇ siˍ k'oˆ mawꞈ, aˉ chu cawˬ ve suhˉ veˆ teˇ veˆ chi yawˇ k'oˆ ve ceˇ. Maˇ maw cehˬ lonˉ awˬ nyi a leh nawˬ k'oˆ ve awˬ cehˬ lonˉ uiˍ ve cehˬ, awˬ veˆ k'o chi huiˉ maˇ nyi sha. Nyi ngaˬ k'o awˬ veˆ daꞈ jaˇ. A shu gaˬ ngaˬ dawˇ cawˇ ve hko chi teˇ hko hk'a peu-eˬ ngaˬ ve awˬ veˆ htaꞈ pa taw nyi sha jaˇ ve, ngaˬ k'oˆ ve shu heuˆ gaˇ ve, g'uˇ suhˍ hk'awꞈ nawˉ laꞈ sha laˬ mehˍ hk'a biˇ cawˬ g'awˇ a ve, a lo nawˬ awˬ cehˬ uiˍ ve ceh awˬ bon maˇ cawˬ. Ngaˬ awˬ hk'a leh awˬ cehˬ maˇ uiˍ kaꞈ maˇ mvuh kaꞈ, awˬ veˆ daꞈ jaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ maw cehˬ lonˉ chi suhˉ veˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Eˬ, nawˬ tiˉ k'o awˬ veˆ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ cehˬ uiˍ jaˇ leh awˬ veˆ maˇ uiˍ ve kaꞈ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ ve awˬ cehˬ chi awˬ shiˍ nawꞈ leh meh a laˇ k'o, chaw laiˉ g'aˇ ngaˬ htaꞈ haꞈ leh ngaˬ ve awˬ shiˍ htaꞈ shaˉ caˇ ve, nawˬ ve awˬ veˆ htaꞈ shu ca chehˆ la te k'o, nawˬ awˬ chuˇ deˇ deˇ te leh shu aꞈ tcuhˍ hpehˇ sheˍ htaˇ hehꞈ, shu awˬ nawˬ ve awˬ veˆ htaꞈ chehˆ g'a ve, ngaˬ ve a maˇ maw shiˍ k'oˆ ve awˬ cehˬ hk'oˆ haˉ pui baˬ laˇ kaꞈ baˬ laˇ, aˉ taˍ te leh jawꞈ laˇ kaꞈ jawꞈ laˇ, aˉ htaw te leh awˬ k'aˉ tawˆ laˇ kaꞈ tawˆ laˇ, iˉ shiˍ heuˆ gaˇ ve chaw awˬ pon ngaˬ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te hk'awꞈ piˇ ve awˬ hk'aw lo, iˉ shiˍ caˇ gaˇ paˍ htaꞈ ngaˬ maˇ maw shiˍ ngaˬ piˇ ve yoˬ. Nawˬ hk'aˬ leh nawˬ aꞈ chehˆ gaˇ ve chaw aꞈ k'o, nawˬ ve aˉ chu te leh tcuhˍ hpehˇ ve ngaˬ awˬ chi hk'e maˇ te tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Suhˆ cehˬ leh suhˆ veˆ tiˉ k'o awˬ tawˇ maˇ yaw puiˉ naˇ. Yaꞈ hk'aˇ, aˉ chu cawˬ ve suhˆ veˆ leh awˬ hk'aw leh, mehˬ jaˇ ve maˇ maw shiˍ tawˇ yaw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, shu aꞈ piˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo peun daꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Suhˆ veˆ k'o awˬ chu cawˬ ve pa taw, yawˇ aꞈ ca chehˆ k'o yawˇ ve awˬ chu tcuhˍ hpehˇ piˇ ve, heuˆ gaˇ ve chaw k'o awˬ chu tcuhˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ maw shiˍ lehˬ, shu yawˇ htaꞈ ca shaˉ la k'o, aˉ taˍ jawꞈ laˇ kaꞈ jawꞈ laˇ, haˉ pui baˬ laˇ kaꞈ baˬ laˇ, awˬ k'aˉ tawˆ laˇ kaꞈ tawˆ laˇ, awˬ cehˬ hiˆ laˇ kaꞈ hiˆ laˇ, yawˇ ve awˬ shiˍ htaꞈ teꞈ chiˉ ve chaw yaˇ htaꞈ naˬ tuˬ maˇ te ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ nyi leh loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve nyi ma maˇ cawˬ k'o, chaw yaˇ htaꞈ haꞈ ve nyi ma k'oˆ ve kaꞈ cawˬ la maˇ g'a. Haꞈ ve nyi ma maˇ cawˬ k'o, shu htaꞈ ga piˇ te piˇ k'oˆ ve kaꞈ cawˬ la maˇ g'a. Shu htaꞈ ga piˇ te piˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma hk'aw haꞈ ve nyi ma leh စေတနာ tehꞈ k'oˆ ve nyi ma leˬ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o kaꞈ, piˇ ve teˇ hpaˍ awˬ bon maˇ cawˬ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'aw leh suhˆ veˆ ca chehˆ la ve chaw htaꞈ aˉ chu tcuhˍ piˇ ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ, maˇ maw shiˍ ca shaˉ caˇ la ve chaw htaꞈ awˬ cehˬ hiˆ laˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, aˉ taˍ te jawꞈ laˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, haˉ pui te leh baˬ laˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, meuꞈ ve loˍ ve chaw awˬ pon k'o, yawˇ teꞈ chiˉ kaꞈ naˬ tuˬ maˇ te piˇ leh iˉ shiˍ htaꞈ piˇ ve hk'e le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui shu htaꞈ ha k'aˉ leh piˇ ve, ga piˇ ve, tanˇ piˇ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve nyi ma hk'aˬ hk'e te taˍ htaˇ hehꞈ awˬ bon g'a tuˬ ve k'oˆ ve awˬ lawn, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ ve teˇ maˬ lehˬ, yaꞈ sheh k'ai taˍ ve 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ 13 ka naˉ 3 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ shu htaꞈ pehˬ piˇ tanˇ piˇ leh, ngaˬ awˬ to htaꞈ kaꞈ aˬ miˍ tuˉ tanˇ piˇ ve htawˇ, haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ k'o, teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ g'a. Mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ shu htaꞈ pehˬ piˇ tanˇ piˇ ve, a shu teˇ g'aˇ cawˬ le. Hk'a peu-eˬ piˇ ve teˇ g'aˇ kaꞈ te maˇ g'a. Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o, Luˉkaꞈ liꞈ 19 awˬ hk'aw lo tiˉ k'o, Yeˍriˆhkoˇ venˇ hk'aw lo chehˇ ve awˬ hkawnˍ shaw paˍ awˬ hoˉ lehˬ, ngaˬ ve mawˇ jeˬ teˇ hkuˇ hk'a peu-eˬ haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ htaꞈ piˇ-a k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hkuˇ te ve paw sha ve chaw haˉ paˍ teˇ g'aˇ htaꞈ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw leh nawˬ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ htaꞈ piˇ taˉ leh ngaˬ hk'a suhˍ laꞈ k'oˆ htaˇ yawˇ piˇ maˇ g'a leh maˇ k'ai g'a ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ piˇ g'a tuˬ k'oˆ ve chi maˇ sha, nyi ma maˇ leˬ leh maˇ piˇ, maˇ leˬ k'o piˇ tuˬ maˇ sha. Yaꞈ hk'aˇ choˬ kaˬ lo k'oˆ taˍ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ shu htaꞈ piˇ g'a-oˬ kaꞈ, nawˬ haꞈ ve awˬ hk'aw lo piˇ ve maˇ heˆ k'o, awˬ bon teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ g'a k'oˆ ve, chi aꞈ kehˉ k'awꞈ hehnˇ ve teˇ hkawˇ k'o leh, ngaˬ awˬ to htaꞈ kaꞈ aˬ miˍ tuˉ tanˇ piˇ ve htawˇ k'oˆ ve, shu awˬ pon nawˬ awˬ to htaꞈ aˬ miˍ tuˉ tanˇ-oˬ ve kaꞈ, mawˇ jeˬ ceh tiˉ maˇ heˆ naˉ, a shaꞈ kaꞈ awˬ to kaꞈ aˬ miˍ tuˉ tanˇ piˇ-oˬ ve kaꞈ, nawˬ awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ k'o, teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ g'a tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'aˬ ma piˇ kaꞈ piˇ, nawˬ awˬ to hk'aˬ ma chiˇ aꞈ leh te kaꞈ te, nawˬ awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ cawehˬ te leh te ve tanˇ ve piˇ ve k'oˆ ve chi teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ to ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ tanˇ ve le. Awˬ shehˍ a ciˉ shaw a leh shu ve htaꞈ piˇ a ve, awˬ laˇ shiˍ teˇ shiˍ shu htaꞈ tanˇ piˇ a ve, hawˇ caˇ ve, mehˆ shiˍ mehˆ hk'a hpu le mehˆ yaˇ miˇ yuˬ a leh shu htaꞈ piˇ a ve, nyi ma shiˍ shu htaꞈ piˇ a ve, awˬ to hk'aw lo cawˬ ve awˬ hk'eun teˇ ceuˬ ceuˬ yuˬ a leh shu htaꞈ piˇ a ve teˇ hpaˍ te g'a ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te piˇ g'a kaꞈ piˇ g'a ceˇ. Nawˬ haꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ leh te ve maˇ heˆ k'o, a hk'e le yoˬ. Nawˬ hk'aˬ ma te kaꞈ awˬ bon maˇ g'a tehꞈ k'oˆ ve pa taw, mawˇ jeˬ hk'a peuˬ piˇ-oˬ kaꞈ, awˬ to htaꞈ aˬ miˍ tuˉ tanˇ piˇ-oˬ kaꞈ, awˬ bon g'a jaˇ-oˬ tehꞈ taˇ dawˇ. Haꞈ ve nyi ma awˬ hk'aw lo piˇ ve maˇ heˆ k'o, awˬ bon maˇ g'a tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ shaˉ tiꞈ teˇ tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh ngaˬ hui shu htaꞈ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e g'a taˍ tuˬ le k'o, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 9 ka naˉ 7 awˬ hk'aw lo, chaw teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ ve nyi ma hk'aw dawˇ taˍ ve hk'e tanˇ piˇ-oˆ. Dawˇ haˍ leh te ve maˇ k'oˆ, g'a te ve htaꞈ pa taw te ve maˇ k'oˆ, taˇ hpehꞈ piˇ. Awˬ lawn k'o, ha lehˬ ha k'a tanˇ piˇ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha haꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Sheˉ lai ve awˬ hk'aw lo maˇ g'a te, dawˇ haˍ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ g'a te, maˇ tanˇ maˇ hpehꞈ k'oˆ leh tanˇ ve kaꞈ maˇ g'a te. Nyi ma awˬ hk'aw lo a shu yawˇ dawˇ taˍ ve hk'e le ha lehˬ ha k'a piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Maˇ piˇ gaˇ gaˇ-e, nawˬ hk'aˬ ma piˇ a kaꞈ, nawˬ piˇ a ve chi a hk'e le hpehꞈ ve, nawˬ nyi ma hk'aw maˇ piˇ gaˇ k'o, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o maˇ heˆ, piˇ a peuˬ hk'awꞈ nawˉ htehꞈ chi ma ma maˇ piˇ cawˇ law tehꞈ nawˬ dawˇ a k'o, nawˬ dawˇ a ve oˇ ve pa taw nawˬ piˇ a ve chi awˬ bon maˇ g'a-o ceˇ. Ca taw ngaˬ hui g'a piˇ ve teˇ pawˆ k'o, ngaˬ hui teꞈ sheˉ lai ve nyi ma kaꞈ taˇ cawˬ piˇ. A lo chi ma ma maˇ piˇ cawˇ law tehꞈ nawˬ dawˇ a k'o, nawˬ piˇ a ve oˇ ve chaw a hk'e le sheh shiˍ hk'oˆ iˉ kaˆ ngeuˍ pfuhˍ a ve hk'e k'ai ve mehˉ ve awˬ bon maˇ g'a. K'o k'o, maˇ piˇ gaˇ gaˇ-e te leh k'awꞈ piˇ a ve k'o, nawˬ hk'aˬ ma piˇ kaꞈ piˇ, teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ g'a tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw, sheˉ lai ve awˬ hk'aw lo piˇ ve kaꞈ taˇ te, g'a te ve htaꞈ pa taw piˇ ve kaꞈ taˇ te, piˇ a peuˬ k'o kaꞈ k'awꞈ sheˉ lai ve nyi ma kaꞈ taˇ cawˬ piˇ. Ha lehˬ ha k'a tanˇ piˇ ve htaꞈ G'uiˬsha haꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, ha lehˬ ha k'a te ve teˇ ceuˬ lehˬ, teꞈ chiˉ kaꞈ venˇbaˆ taˍ tuˬ maˇ cawˬ leh, piˇ paˍ kaꞈ g'a paˍ kaꞈ nyi ma sha leh ha lehˬ ve pa taw, ngaˬ hui g'a tanˇ ve teˇ pawˆ le le ha lehˬ ve hk'aw tanˇ-oˆ le. Shu hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ k'o yaꞈ piˇ, nawˬ ha lehˬ leh te ve k'o, teꞈ chiˉ k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ. G'uiˬsha haꞈ yuˬ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ lo k'o hk'e leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ, ka naˉ 2 maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ, hk'e te leh, nawˬ shu htaꞈ ha k'aˉ leh tanˇ piˇ ve teˇ yanˇ, heˍ puiˉ ve chaw hui hk'e taˇ te. Yawˇ hui lehˬ, shu chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ tuˬ, bon yehˬ awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, yaꞈ k'aw k'aˉ lo maˇ k'oˆ, behˬ heh ma meuˆ tcuh ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, chaw oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ nawˬ hui shu htaꞈ ha k'aˉ leh tanˇ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shu maˇ mawˬ tuˬ, nawˬ laꞈ sha paˉ te ve kanˉ laꞈ mehˍ paˉ taˇ shiˍ piˇ. Shu maˇ mawˬ kuiˬ lo mawˬ puiˉ ve nawˬ ve Awˬ pa lehˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon peꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Sheˍ liꞈ heuˆ gaˇ ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ heuˆ gaˇ ve awˬ hk'aw lo te ve taˇ te tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve. Choˬ kaˬ lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ co-e htaˇ, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, paw sha ve chaw teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, te ve taˇ heˆ teˇ maˬ chi a, shu chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ tuˬ awˬ pon, shu g'a mawˬ tuˬ awˬ pon, bon yehˬ awˬ hk'aw lehˬ, chaw chiˇ maˇ maˆ mawˬ kuiˬ vuiˇ suhˍ lo maˇ k'oˆ, lehˬ behˬ heh ma meuˆ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ leh, yaꞈ k'aw k'aˉ lo lehˬ, behˬ heh ma zuhˉ shehˆ meuˆ leh awˬ moˍ lonˉ te k'ai ve naˉ, a htoꞈ ma te ve le k'oˆ ca tanˇ ve, dawˇ paˇ teˇ g'aˇ paw lehˬ teˇ g'aˇ hpu chi ma chi ma tanˇ ve ceˇ k'oˆ ve chi, awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ sheˍ liꞈ g'a tuˬ te ve aꞈ k'oˆ ve. Oˇ hk'e le ve cawˬ ve, oˇ hk'e te ve chaw teˇ hpaˍ chaw, shu chiˇ uiˍ laˇ piˇ, shu chiˇ mvuh laˇ piˇ, shu taˍ uiˍ laˇ piˇ ve k'oˆ k'o le, shu taˍ uiˍ ve htaꞈ yawˇ g'a-oˬ k'oˆ ve naˉ. A loˬ, sha hteˇ chi, a loˬ, paw lehˬ lonˉ chi, a loˬ, lawˇ pa lonˉ chi, chi ma ma kaꞈ te g'a ve, chi hk'e kaꞈ te g'a ve k'oˆ k'o, oˇ ve chiˇ mvuh hkawˇ chi awˬ hk'aw leh chaw yaˇ ve chiˇ mvuh hkawˇ, yawˇ heuˆ gaˇ leh te ve yawˇ g'a-oˬ ceˇ. Awˬ tehˬ awˬ na chi kaꞈ chiˇ mvuh piˇ-oˬ pa taw g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha geh lo ve aꞈ maˇ g'a k'oˆ ve, G'uiˬsha geh lo ve awˬ bon chi awˬ hk'aw leh, shu maˇ mawˬ kuiˬ lo mawˬ puiˉ ve nawˬ ve Awˬ pa lehˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon peꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ te ve kanˉ cawˬ shu maˇ shiˍ kaꞈ yaꞈ piˇ, shu maˇ chiˇ mvuh laˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, shu awˬ meh maˇ bvuhꞈ lehˉ laˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, nawˬ te ve daꞈ ve kanˉ g'a te tuˬ yoˬ. Maˇ te leh maˇ hpehꞈ, g'a te ve le. Choˬ kaˬ lo tawˇ hkawˇ chi teˇ hkawˇ chi hk'a lehˬ maˇ na k'o, na yaꞈ e la ve yoˬ le. Taˍ uiˍ cawˇ ve chaw htaꞈ taˍ uiˍ piˇ ve, chiˇ mvuh ve cawˇ htaꞈ chiˇ mvuh cawˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ chiˇ mvuh piˇ ve k'oˆ ve chi awˬ, te cawˇ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, ngaˬ a shu yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, a shu yawˇ ve sheˍ liꞈ g'a tuˬ awˬ pon shu aꞈ te maˍ ve k'oˆ ve teˇ maˬ chaw maˇ te cawˇ tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, chi ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Bon kanˉ shiˉ kanˉ tanˇ piˇ ve, bon kanˉ shiˉ kanˉ ga piˇ ve k'oˆ ve chaw te cawˇ ve kanˉ teˇ maˬ shu maˇ shiˍ k'aꞈ yaꞈ piˇ, taˍ uiˍ laˇ ve laꞈ maꞈ maˇ piˇ laˇ k'aꞈ yaꞈ piˇ, shu mehˆ g'uˇ suhˍ hto maˇ hto ji leh maˇ paoˇ laˇ k'aꞈ yaꞈ piˇ, nawˬ te a ve kanˉ G'uiˬsha shiˍ a ve. Chi ve k'o, G'uiˬsha haꞈ yuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ heuˆ gaˇ leh sheˍ liꞈ g'a gaˇ leh, ngaˬ chi ma te ve yoˬ, oˇ ma te ve yoˬ k'oˆ ve leh, awˬ meꞈ sheˍ liꞈ g'a gaˇ leh te ve nyi ma chi teˇ ceuˬ chi nawˬ te k'o, mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ chaw oˇ te g'a jaˇ law k'oˆ leh chiˇ mvuh laˇ ve tiˉ k'o nawˬ g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui awˬ G'uiˬsha geh ve awˬ bon g'a tuˬ k'o, laꞈ sha paˉ te ve kanˉ laꞈ mehˍ paˉ htaꞈ taˇ shiˍ piˇ k'oˆ ve chaw, awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ cawˬ kuiˬ lo, maˇ cawˬ ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo shu maˇ mawˬ kuiˬ lo gawˬ lehˬ te tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ co-e htaˇ chi Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ leh paw sha paˍ chi awˬ chi hk'e te ve, bon yehˬ aˉ k'aꞈ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ mui a ve teˇ yanˇ htaˇ, paw sha paˍ teˇ hpaˍ chi hpu awˬ htiꞈ lonˉ yuˬ laˬ leh hpu tanˇ keu kuiˬ hk'aw keu ve, awˬ hkawˇ kaꞈ bvuhˬ ve, shu kaꞈ mawˬ ve, a shu kaꞈ shiˍ ve, a loˇ Hpaˍriˍsehˇ chi a loˇ sha hteˇ chi teˇ g'aˇ chi keu maˇ jaˇ k'oˆ ve, mehˇchawˇma teˇ g'aˇ k'o shu mawˬ la ve kaꞈ hkiˉ ve, a yehˇ ca hk'aw keu ve yawˇ keu ve i jaˇ ve pa taw, pehꞈ shaˍ ehˉ keu keu pehꞈ ehˉ nyi pehꞈ ve pa taw i jaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi oˇ ve aꞈ ca mawˬ e ve, oˇ ve aꞈ mawˬ e ve na Yeˍsuˆ Hkriꞈ htoꞈ ma k'o lo mehˇchawˇma chi shu aꞈ kehˉ keu maˇ jaˇ tehꞈ k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le. Awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw chi cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo yuˬ laˬ leh a cehˇ keu ve ceˇ. A cehˇ ve k'o chaw awˬ nyi a k'o maˇ jaˇ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ mehˇchawˇma k'o chaw teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ yuˬ veu laˇ leh keu ve yoˬ k'oˆ ve, k'o cawˬ ve aꞈ naˍ naˆ k'awꞈ tcuh leh awˬ pfuhˇ k'awꞈ pfuhˇ laˇ k'o, mehˇchawˇma ve chi shu aꞈ kehˉ keu maˇ jaˇ ve tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ k'oˆ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui shu htaꞈ ha k'aˉ ve, shu htaꞈ tanˇ piˇ ve, shu htaꞈ ga piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ pehnˇ ve nyi ma cawˬ k'o peuˬ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve nyi ma maˇ cawˬ k'o, nawˬ hk'a peu-eˬ piˇ-oˬ kaꞈ, awˬ to aˬ miˍ tuˉ taˇ piˇ-oˬ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve law. Yaꞈ sheh teˇ naꞈ htaˇ k'oˆ ve tawˇ pa haˉ awˬ hk'aw lo maˇ maw cehˬ hk'e le yoˬ naˉ. Awˬ cehˬ hiˆ laˇ k'aꞈ yaꞈ piˇ, aˉ taꞈ te jawꞈ laˇ k'aꞈ yaꞈ piˇ, maˇ heˆ k'o haˉ pui shiˍ te leh baˬ laˇ k'aꞈ yaꞈ piˇ, awˬ shiˍ caˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon yawˇ ve awˬ shiˍ htaꞈ ce piˇ-a ve maˇ maw cehˬ ve a. Caˇ gaˇ ve chaw htaꞈ naˬ tuˬ teꞈ chiˉ maˇ te. Yaꞈ hk'aˇ Rose k'oˆ ve suhˉ veˆ le neˇ siˍ paˇ, mawˬ neˇ siˍ veˆ chi awˬ hk'a leh, yawˇ aꞈ ca chehˇ k'o yawˇ chi awˬ chuˇ deˇ deˇ pa taw awˬ chuˇ tcuhˍ sheˍ htaˇ, yawˇ ve awˬ veˆ htaꞈ chehˇ g'a ve. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ chaw suhˉ veˆ hk'e le te tuˬ ve laˇ, maˇ maw cehˬ hk'e le te tuˬ ve laˇ. Shu htaꞈ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ-ehˉ, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo, ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo, te gaˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo te tuˬ teˇ maˬ tiˉ k'o loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ hpaˍ g'a kaˇ jaw tuˬ yoˬ. Bon maˍ paˍ Shaˍ lonˉ teˇ g'aˇ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'oˆ ve a poˍ teˇ maˬ cawˬ ve, paw sha ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve, yawˇ ve hk'aˆ hk'aw lo bon yehˬ maˇ daꞈ ve pa taw, bon yehˬ lonˉ teˇ maˬ htaꞈ yawˇ te tanˇ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ yawˇ teˇ te tanˇ ve yoˬ le. Nawˬ hui g'aˇ ga la k'o kaꞈ hk'a bvuhˆ ehˉ caˍ laˇ leh g'aˇ hpfuhˇ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Hk'a peu-eˬ ngaˬ g'aˇ hpfuhˇ piˇ leh hk'a peu-eˬ ngaˬ tiˉ te-a k'oˆ ve, oˇ hk'e te leh te tanˇ ve yoˬ ce. Chi hk'e te kuiˬ awˬ hk'aw lo bon yehˬ te ve, liˇ kiˉ shiˍ g'awˬ ve, suhˆ g'awˬ ve, shehˇ shiˍ g'awˬ ve, yaꞈ nyi hk'e mawˬ tawˍ kaˇ maˇ heˆ le. Nuˇ lawˬ te g'awˬ ve pa taw, nuˇ lawˬ chi liˇ kiˉ shiˍ g'awˬ k'awꞈ la ve, shehˇ shiˍ g'awˬ k'awꞈ la k'o, oˇ awˬ bon yehˬ awˬ paˇ maˇ vuiˇ maˇ neˇ kuiˬ lo cawˬ taˍ ve mehˇchawˇma teˇ g'aˇ ve yehˬ hko paˇ laˇ ca hpeh kaˍ piˇ ve, oˇ ve htaꞈ k'awꞈ nyi leh awˬ hk'aw leh, yawˇ g'a caˇ ve caˇ tuˬ chi awˬ hk'aw leh caˇ tuˬ ve maˇ daꞈ chi g'awˇ gu-e ve tiˉ g'a caˇ ve, chi pa taw leh mehˇchawˇma chi awˬ sha hteˇ lonˉ ve htaꞈ kaꞈ yawˇ ga maˇ g'a. K'o k'o nuˇ chi teˇ hpaˍ chaw yawˇ bon yehˬ g'a tuˬ pon mawˇ chi hk'e te taˆ laˇ ve yawˇ tehꞈ yawˇ nyi ma hk'aw dawˇ leh yawˇ hko hk'aw lo k'ai leh mvuhꞈ teˇ hpaˍ ca g'euꞈ-e laˇ leh nuˇ chi zuhꞈ mvuhꞈ nawˉ-e ve nuˇ-e ve caˍ piˇ ve ceˇ. Yawˇ te g'a ve hk'e ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ sha hteˇ kaꞈ yawˇ ga piˇ maˇ g'a, bon yehˬ kaꞈ yawˇ te piˇ tuˬ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ. Yawˇ ve hko hk'aw lo zuhꞈ mvuhꞈ nawˉ-e ve g'euꞈ laˇ leh chi yawˇ yehˬ g'uˇ suhˍ hpehˇ laˇ ve nuˇ chi htaꞈ caˍ piˇ ve ceh tiˉ te g'a ve teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Yawˇ nuˇ ha k'aˉ leh awˬ bon uiˍ jaˇ ve hk'aw caˍ piˇ-a ve ceh hpehꞈ ve yoˬ. Bon yehˬ lonˉ kaꞈ te peuˬ ve, bon yehˬ lonˉ kaꞈ te peuˬ-e leh awˬ hk'aw leh, bon yehˬ lonˉ chi ve htaꞈ sha hteˇ lonˉ a shu a shu ve awˬ meh bvuhꞈ leh te taˇ taˍ ve, teˇ g'aˇ tiˉ te taˇ taˍ ve bon yehˬ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh bvuhꞈ nehˉ-a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e te bvuhꞈ nehˉ-a ve geh lo teˇ geh sha hteˇ lonˉ a shu leh lehˬ mehˇchawˇma a shu te taˇ taˍ ve bon yehˬ k'oˆ ve chi k'awꞈ gu bvuhꞈ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw leh, k'awꞈ g'aꞈ chaˍ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ yaꞈ sheh mehˇchawˇma chi teꞈ chiˉ kaꞈ te piˇ maˇ g'a htawˇ kaꞈ, bon yehˬ po g'a ga laˇ ve nuˇ heuˬ jaˇ ve htaꞈ mawˬ leh, iˉ kaˆ taw piˇ ve leh zuhꞈ mvuhꞈ nawˉ-e ve g'euꞈ caˍ piˇ ve, oˇ ve ceh tiˉ law ceˇ. Yawˇ nyi ma awˬ hk'aw ha k'aˉ jaˇ ve awˬ hk'aw te piˇ-a ve yoˬ. Teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ dawˇ law. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaw yaˇ maˇ mawˬ kuiˬ lo G'uiˬsha mawˬ ve chi uiˍ jaˇ ve kanˉ htaꞈ G'uiˬsha te ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ sheh Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ka nehˉ 4 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Shu maˇ mawˬ kuiˬ lo mawˬ puiˉ ve nawˬ ve Awˬ pa lehˬ nawˬ htaꞈ awˬ bon peꞈ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, shu maˇ mawˬ kuiˬ lo mawˬ ve G'uiˬsha awˬ bon peꞈ laˇ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui te ve, tanˇ ve, piˇ ve, ga ve, teˇ pawˆ le le haꞈ ve awˬ hk'aw lo tanˇ piˇ-oˆ, ga piˇ-oˆ, chiˇ aꞈ piˇ-oˆ, haꞈ pehnˇ ve nyi ma cawˬ leh te ve k'o, hk'aˬ hk'e ceh ve kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ leh G'uiˬsha mawˬ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ k'o, hpu shi hk'a peu-eˬ tanˇ leh aˬ miˍ tuˉ tanˇ piˇ kaꞈ a hk'e le hpehꞈ ve, chi pa taw tanˇ piˇ ve ga piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ sheˉ leh ve, maˇ te maˇ hpehꞈ leh g'a te ve nyi ma maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, shu maˇ mawˬ kuiˬ lo mawˬ puiˉ ve G'uiˬsha htaꞈ ha lehˬ ha k'a te piˇ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ g'a zuhꞈ g'aˇ g'a jehˇ ve hk'a shuˍ, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw kaꞈ g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ taˍ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve mvuhˇ hpeuꞈ haˉ awˬ yanˇ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha awˬ bon piˇ laˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo tanˇ ve piˇ ve ga ve chiˇ aꞈ ve k'oˆ ve chi maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, g'a piˇ g'a ga g'a te ve teˇ pawˆ le le kaꞈ haꞈ pehnˇ ve nyi ma cawˬ htaˇ awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn, haꞈ ve nyi ma cawˬ leh te ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ ve awˬ lawn, yaꞈ shawˉ naˆ ngaˬ hui g'a shiˍ g'a kaˇ taˍ peuˬ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon ngaˬ hui te ve teˇ ceuˬ le le lehˬ, haꞈ ve nyi ma cawˬ ve awˬ hk'aw lo te ve ceh tiˉ hpehꞈ k'ai tuˬ awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ laˇ sheˍ, nawˬ ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon g'a k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yaꞈ shawˉ mvuhˇ hti g'uiˬ kehˬ ve awˬ yanˇ te leh, mvuhˇ hpeuꞈ mehˆ meuˇ na ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ teˇ nyi ma gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ g'a te htawˇ, mehˆ shiˍ maˇ mawˬ g'a kuiˬ lo gaˬ la puiˉ ve k'awꞈ suhˍ tawˆ ve hk'aw ve naˬ ve leh luˬ ve shonˇ ve htaꞈ ponˬ laˇ ve hk'e, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve pa taw te kuiˬ te cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ te leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ chehˇ haˍ cawˬ haˍ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve awˬ hk'aw lo venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ leh naˬ ve gawˬ ve htaꞈ gu na laˇ-oˆ. Teˇ hpaˍ hpaˍ yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law leh chi miˬguiˬ ve dawˇ haˍ tuˬ laiˉ ceuˬ ve awˬ pon nyi ma hawˇ beuˬ hawˇ taˆ hpehꞈ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon hawˉ lo G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ve ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ ceuˬ k'awꞈ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ peuˬ ve chaw mawˇ aˬ poꞈ a pi teˇ hpaˍ loˍ ve caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ chehˇ a cawˬ sha ve awˬ bon maˇ k'oˆ, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma leh yaˇ cuˬ shi fuˉ ko nyi teˇ hpaˍ htawˇ teˇ nyi k'o teˇ nyi loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ g'a tuˬ awˬ pon leh, ngaˬ hui ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ ve hk'e, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le kaꞈ maˍ sha ve na yuˬ puiˉ ve daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aw uiˍ la ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ g'a tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ga laˇ tuˬ loˍ jaˇ. Awˬ lawn k'o, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo beˬ tuˬ lawˇ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve pa taw, beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ maˇ g'a paˇ k'ai tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ngaˬ hui ve yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve k'o, te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te g'a tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ taˇ chiˇ baˬ laˇ. Ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ sheh yuˬ laˇ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.